Choksi athik ojon wan lakh isi ta jose kelong. Kamatha thang ta jose. Hala le matha dam lote neli hem to dun na mele. Neli rengme pare ama, hem to dun ama, ne monit atum ke amek kri kili, akang kachungkreng, ahem ta ave pulote neli to dun pen neli ni kangsam pen do thek di ma. Ne osomar atum anta bang, ha UNO office si kam klem ha, Italy, Rome, lapen ha Australia si Melbourne si kam klem. Neli pension lok si nangkethan, nangkethan nangkok lo hedi. Pension lok si athik ojon wan lakh isi ta jose kelong. Hala crore hini ne than kam ave. Ako ne osomar atum anta bang, ha UNO office si kam klem ha, Italy, Rome, lapen ha Australia si Melbourne si kam klem. Inut ke High Court advocate nanglitum ta chinilo, non dak kadolo ne pene. Ante bang neli pacho jani ke bi. Nangtum jani ke kom. Labang High Court advocate ko mantri jarso chiklang hui. Lapen aki dia bang kabang sakori klembomlo. Neli hem asor kabang pension longbomlo. Kamatha thang ta jose. Hala le matha dam lote neli hem to dun na mele. Kali ma. Neli rengme pare ama, hem to dun ama. Ne monit atum ke amek kri kili, akang kachungkreng, ahem ta ave pulote neli to dun pen neli ni kangsam pen do thek di ma. Lasi neli rat atum aphan keklem, lapen rat atum aphan klemji puke non le neli ning kamatha kali. Ha lo pohre pohre bom ke beda laso alam abang neli chesiklo. Neli politics edundedetlo, ahut isi, Shillong neli KSA president lo, ningkan phuthrok ka. Halaso politics klemdunlo. Seta la aphi ke sakori klemlo. Athema neli mubar atum dolang halatum aphan paporhe nangji. Lasi halatum aphan paporheji si sakori aso klemdunlo. Lasi netum lasonsi lo porhelo. Lapen non aphi ke kadokave ta lo porhelo. Netum hem isi vet si DC bang kethom. Lasi nelitum kedorde kali. Neli ta kedorde kali, non ke kedorde kacheplak thupo. Athema ne kedo-an apoisa ta la APHLC rat kapa aphan kepejokji pusi khoros thulaplo. Lasi nanglitum matha nangne, non neli cheplak ling seta neli ke pension ta longbom ila. Lasi neliphan le kematha kali, rat aphan kamatha si neli laso akam keklem. Neli chok kali, non dak kedo-an APHLC atum, dak kedo-an APHLC atum, dei amen pu-et det ko lata do. Latum amethang aphan kejokji kerengmeji aphan le keklem kali. Nanglitum ta nangmethang kerengme chotji aphan le keklem kali, nelitum chinilo. Kadokave kerengme atum kejokji, elongri kejokji aphan si ilitum keklemlo. Lasi non ilitum labangso aron along nangchelangdun pen non, labangso akesi bang Hemphu Arnam si nanghodailo, labangso akesi. Labangso akesi Hemphu Arnam si nanghodai. Labangso akesi pen keche atum, keche atum voter list, just council voter list along. Lapen voter longle apatta abangke kadokave ta ilitum labangso kesi pen ingtip lapo. Arnam ta lasi kesi nangpilo. Torch pen ingtip un-edet ke. Di torch, torch ta ban tanglo ke. Amor choyet lo ke. Isi jangkri lo ke ante. Lapu che dam labangso akesi pensi ilitum ingtip-et punon ke. Lasi la-an kejutsi neli lam kangtonlo. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Sixth Schedule pangtang nangma? Sixth Schedule pangtang nangma? Sixth Schedule pangtang nangma? Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal